saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa katano wa matukũ 6 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2026. Na ũthokye tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi ma Wiper kũkũlya Mũkamba akwate Kalonzo Musyoka mbau asumbĩke 2027. President Ruto kũkathĩĩa mũvango wa broad-based, easya nĩũetete maendeeo vaa Kenya. Silikalĩ ya Masakũ kũendeea kũnyaĩĩkĩsya syana sya ECD lĩu na yĩia, kĩsomo kĩsonge na mbee. Na ũla mwalimũ ũnooaiwe nĩ Al-Shabaab Garissa kũthyũmũw'a Mwingĩ, ũseseei kwa alimũ ũyendeka. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. We nũkwona ngwatanĩo ya kyama kya UDA na kĩla kya ODM ungu wa mũvango wa broad-based ta ĩetete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya? We nũkwona serikali ya broad-based ĩla yĩ na UDA na ODM ta ĩetete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo tũkwĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana myei 18 mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a, atongoi kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front nĩmaendeee kwonany'a mũĩkĩĩo na mũtongoi wa ngwatanĩo ĩsu, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũtw'ĩka president wa thanthatũ vaa nthĩ ya Kenya. Maiweta mwaka twathi nĩwe ũkũtw'ĩka president, maiweta ũũ nĩ ũlũngalu wake vamwe na kũema kwĩthĩwa na ĩtomo ya malĩ ya mwene nthĩ ta itu nene syake sya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Maineena kavindanĩ ka kyathĩ kĩmwe kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, mũmbunge wa kaunti ya Makueni Mwandu Rose Musio na mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu nĩmenda ene nthĩ maendee ĩtina wa Kalonzo ũsakũaninĩ tũendete vamwe na kũsunga kula syake kwĩkĩĩthya nĩwookĩla e mũsindi. Mũlei Mũlinge kuma kaunti ya Makueni no kũtwambĩĩsya vilingi. Kavindanĩ ka ũmbano vala Jessica Mbalu avyaĩte kwa ũneeni wa President William Ruto wa kana Kalonzo Musyoka nde na mũlati wonany'a wĩkĩte wa maendeeo nthĩnĩ wa myaka 40 yake ya ũtongoi wa vaa nthĩ ya Kenya. Aithingĩlĩla lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui ũla Ruto wĩthĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi nĩmo maakie na Uhuru weekĩiwe mĩsingi ĩvindanĩ ya Kalonzo e Vice President. Na kũsukumĩĩwa na ĩtina wa President ũtiĩe wĩa ena Ruto ta mũnini wake kwĩtha matenda kũendeesya waki waw'o. Nimetembea Kenya yote na tutaendelea kutembea Kenya yote, na tukipata nafasi, hata nyinyi mtokange tuende mjionee kule Kitui. Kalonzo wote wa kwĩvaka na chama cha Wiper. Mister Charles, because of the unity of the party. Wengine wanasema Kalonzo sijui, hata hiyo umesema barabara. Ile barabara umetoka nao pale Kibwezi kwenda Kitui ilianzishwa na Kalonzo Musyoka. And today inaenda inaendelea kusonga. Kalonzo Musyoka amefanya kazi ama hajafanya kazi? Mimi nilitupiwa tear gas kwa gari, na nilikuwa nimetumwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mũmbunge wa kaunti ya Makueni Rose Musio aikwata mbau ndeto ii eweta nthĩ ya Kenya nĩkũlũngala mĩvĩanĩ ya ũiiti, kĩsomo katĩ wa ingĩ ila siendete naĩ ungu wa President William Ruto ĩla Kalonzo Musyoka ũkwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya. Vaa yendaa Akenya kwĩthĩwa meyũmbanĩtye kũsesea kula sya Kalonzo Musyoka na ĩvĩndĩ ya mũongo ũsakũaninĩ ũsu tũendete. Kura zikipigwa, ni lazima tujitolee bila malipo ama malipo iko, tuka tukachunge kura hizi. Tukazungukie kura, usingoje kulipwa, lakini utakuwa, hata wale walikuwa wanapigana Mau Mau, hakuna mtu aliwalipa, lakini walikomboa Kenya hii kwa kutumia damu yao. Nenda useme ya kwamba nakomboa Kenya kwa kuweza kusimamia kura hizi ili zisiweze kuibiwa. Atongoi aa maikosoa amwe ma atongoi ala methĩĩtwe maivũthĩsya kyalo kya Kalonzo Musyoka kya kũkitĩa ũpresident wa nthĩ ya Kenya. Kwa nini unaamka unasema mimi navaa yellow? Si nguo. Mũndũ ũsu. Lakini ni siasa, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tumefunzwa, why do you belong to a party? Kwa nini unakaanga kwa chama? Mwingine anakuja, anatoroka, mwingine anakuja, anaanza kudish na kukula na mwingine wa yellow. Mabua maitũ nĩmatũsumbua. Wewe ũlalai. Si ndio? Ena wĩ mũkĩtwa ĩkala na kĩtũngĩ. Ena wĩ wa Wiper, ĩkala na andũ ma Wiper. Hatusemi msisalimiane. Lakini kĩthikĩĩsyo. Chorus. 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 Mimi ningekuwa Amerika leo. Mheshimiwa Kalonzo, umeona huko Amerika? Aireceiviwa na andũ me vaasa, watu wako mbali. Wanamreceive vizuri kabisa. Na anaambiwa, Kalonzo Musyoka, tosha. Our sixth next president. Harambee! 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 Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. President William Ruto nĩwaendeea na ũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA ta nzĩa ĩmwe ya kũtwaĩĩsya maendeeo kĩla kona ya nthĩ. Aineena na maana ma ene nthĩ kũya Kongoia, kaũntĩnĩ ya Mombasa, Ruto nĩwasya kana kũkwatany'a ODM na UDA nĩ kĩthito kya kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmakwatĩkana na kana vai mbaĩ ĩkũtiwa na ĩtina, tondũ vethĩĩtwe vau mbeenĩ wĩta walany'o wa nyota nĩ wa kũuna mũika ĩvũthĩĩsya ũlei na kũweta kana mayĩ na agenda. Angelina Mose na maũvoo. Maineena kavindanĩ kala mavika kyathĩnĩ kya kĩũteti ungu wa mũvulĩ wa silikalĩ nthanthau, atongoi aa matongoew'e nĩ Seneta Tabitha Mutinda nĩmalũlũmĩĩlya kana nĩmeendeea na ũkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto nzikayonĩ syake sya kũtwaĩsya maendeeo, na vala maweta kana ũsakũaninĩ ũkĩte ta makaũngama na President ũnyuvaninĩ ũsu kũĩkĩĩthya kana nĩwasakũwa kwa ĩlaa ya kelĩ. Sisi tutabaki kwa President William Samoei Ruto. Nataka kusema, na sisi tunataka kusema, hakuna kigeugeu, hakuna. President William Ruto nũkũweta kana yu ngwatanĩo ya kyama kya ODM na kĩla kya UDA nĩ ya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmavikĩĩwa nĩ maendeeo isionĩ na kũĩkĩĩthya kana vaiĩ ngalĩko ya Kenya ĩnavikĩĩa kũtiwa na ĩtina. Na ndio sababu hiyo tumesema tunaunganisha chama ya UDA na chama ya ODM, tutatembea pamoja, tuhakikishe ya kwamba tunawaleta Wakenya pamoja. Mombasa hoye! Mombasa, mnasema tuungane ama tutengane bwana? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Tushirikiane? Tuendeshe maendeleo? Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala methĩwa mayaanĩa ilovia sya mũlati wa Nyota kwĩ amũika kauntinĩ ya Mombasa, Kwale na Taita Taveta, President William Ruto nũendee na kũkathĩĩa ũthũkũmi wake na kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei na ĩla ũkũmĩweta ta ĩte na agenda kwĩ mwene nthĩ. Ati agenda yao ni kuondoa William Ruto. That is the only agenda they have. Hawana agenda ya vijana, hawajui vijana watapata ajira namna gani, hawajui vijana watafanya biashara namna gani. Wale watu tunawaambia, msitubebe ufala bwana. Wasitubebe ufala. Hamuwezi kukwepa kutuambia agenda yenu ni gani. Mambo ni mbwe, mambo ni mbwe, ni fire si fire, ni noma si noma, ni fire si fire. 2027 tuko na nani? 2027 tuko na nani? Hamkuulizwa chama chenu ni gani. Hamkuulizwa kabila yenu ni gani. Hamkuulizwa mnatoka katika sehemu gani. Hamkuulizwa unamjua mwanasiasa gani. Msimamo wa rais, msimamo wa UDA is to have a Kenya that is all inclusive. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala yu amũika makũlw'a maikaetĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũothothea nduthi isionĩ vala woneka aivũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei kwa kũtĩĩsya kũtwaĩĩsya maandamano. Wale nimesikia wale majamaa wengine kule ati wanasema ati wanapanga maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo, ati ile mpango kubwa wako naye, nimewasikia kwa makini wanawaambia vijana, "Nyinyi enda mtafute kura, mkuje mtupigie kura." Mimi nataka niwaambie, hata kama hawa vijana watatafuta kura, watatafuta kura ya kupigia maslahi yao. Hawawezi kutafuta kura ya kukupigia wewe ati ukuwe bwana mkubwa, na hawa vijana huna mpango yao. Mimi nimewauliza na bado hawajanijibu, si ndio? Si wale jamaa nimewauliza? Nimewauliza nyinyi, sera yenu ni gani? Kwa sababu uongozi wako ni wa kutafutia vijana nafasi kama hii ya kufanya biashara na kuwapunguzia gharama ya maisha na kuongeza ajira. Kuna wanasiasa wengi wanaona vijana, wanawatumia kuwalipa shilingi 100 waende wakapige nduru kwa mikutano ya kisiasa na kupigia wapinzani wao wa kisiasa makelele. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi kĩvathũkany'o sya kuma syamanĩ sya ODM na UDA nĩsyatwaĩĩsya ũmbano wa wanda kauntinĩ ya Ilovi kũendeea na ũkũnĩa maleve silikalĩ ya broad based. Atongoi aa matongoew'e nĩ Seneta mwoloote Mwandu Tabitha Mutinda. Ndongoi ii nĩsyalũlũmĩilye kana ene nthĩ ma kaunti ĩsu ya Ilovi maĩthĩwa mayĩendeea na kwĩkala nthĩnĩ wa silikalĩ, no nginya makwate maendeeo kuma kũla kwĩ silikalĩ. Mwaka mweũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Maineena kavindanĩ kala mavika kyathĩnĩ kya kĩũteti ungu wa mũvulĩ wa silikalĩ nthanthau, atongoi aa matongoew'e nĩ Seneta Tabitha Mutinda nĩmalũlũmĩilye kana nĩmeendeea na ũkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto nzikayonĩ syake sya kũtwaĩsya maendeeo, na vala maweta kana ũsakũaninĩ ũkĩte ta makaũngama na President ũnyuvaninĩ ũsu kũĩkĩĩthya kana nĩwasakũwa kwa ĩlaa ya kelĩ. Sisi tutabaki kwa President William Samoei Ruto. Nataka kusema, na sisi tunataka kusema, hakuna kigeugeu, hakuna vigeugeu kwa ODM. ODM iko imara. Mama mboga atakuwa wapi? Tuanze kufikiria, jamaa wetu wa bodaboda watakuwa wapi? Wale mafundi wetu watakuwa wapi? Wale watu wanabiashara watakuwa wapi? Tusiingie kusikizana na chama cha UDA na chama cha ODM tukiwa tunafikiria viti ya viongozi peke yake. Tuanze kufikiria wananchi. We call a National Executive Council meeting na sisi tujitoe kama ODM katika Azimio. Tuendelee na mambo ya broad base, kwa sababu hatuwezi kuwa mguu moja hapa, mguu moja hapa. Ndongoi ithi nĩsyakathĩa ũthũkũmi wa President William Ruto na vala manengane ngelekany'o ya amwe ma maendeeo ala silikalĩ yake ĩvikĩte na kwĩka kuma ĩla kyama kya ODM na kya UDA mekĩie wĩw'ano wa kũthũkũma me mũamba. Anasema ya kwamba he wants to return this country into a state of economic viability. Yaani kazi, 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 kazi. People of Nairobi are saying Nairobi shall not be singing to a tune that is not a Nairobian tune. The Nairobian tune is a tune of unity, a tune of development, a tune of taking people and taking care of the citizens of this city. Nairobi in one accord says that the Nairobi tune shall be a broad-based tune and nothing else. Tutafutie nyota ya kina mama. Wamama, eh? Wamama. Tunataka nyota ya kina nani? Tunataka nyota ya kina nani? Kavindanĩ kau Mwandũ Tabitha na ũla ũtangaasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya Mwaitũ kaũntinĩ ya Ilovi nĩwavũthĩĩsya ũteti wa kĩmbaĩ na vala waweta kana kaũnti ya Ilovi ta ĩkuĩte mbaĩ syonthe sya Kenya. Tuweze kuchukua viti zote za Nairobi kama broad based, lazima tutakubaliana, kwa sababu pia wana Nairobi wanataka jamii zote ziwakilishwe. Chama cha broad based hakina ukabila. Ati nini? Mkasema nini? Mumesema women rep. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake kuma Kangundo, kauntinĩ ya Masaku, ungu wa mwene kĩvĩla woo Cecilia Sila, nĩmaweta ve vata wa kũnenga aka myanya ya kũtongosya, maikũlya mwaitũ meyumĩlye kwa wingĩ kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte. Maineena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya, mwaitũ asu nĩmendaa aka manewe myanya ya ũthũkũmi na mayĩeka kũvathũlwa ĩla meũkitĩa ivĩla sya ũtongoi. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Mwaitũ aya maweta kana no nginya aka ala angĩ manewe myanya ya kũtongosya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, kwĩthĩwa ingĩ monanĩtye mea ma kwenda ũtongosya, na vai vata kũmavũthĩĩsya kana kũmavathũla ũtee mĩsinginĩ ya kĩũteti kana ũkĩmena. Na nĩtwendaa aka manewe opportunities, manewe opportunities ona government-inĩ, katika county government, katika national government, manewe appointment nĩ kana mathũkũme andũ moo, nũndũ ũthũkũmi wa mũndũ mũka, vala ve a successful man, vethwa a woman behind him. Yes. Na ĩndĩ ĩno ithyĩ tũi na siasa sya numano, ate nĩtũkwatanĩte twĩ kĩndũ kĩva? Kĩmwe. Twĩ kĩndũ kĩva? Kĩmwe. Kuma ĩla Kenya yoosie ũhuru kũkovika yu, tũnyuvaa MP ma aũme. Na yu this time round, ithyĩ aka nĩtũkwatanie twasya ĩ, twĩenda mũndũ mũka Kangundo, nĩ kana twone kana nĩtwĩthwa na ũalyũku, kana maũndũ nĩmeũthi mavĩndũke, na ĩndĩ ĩno numano siuma katĩ ka aka ala meĩtye ivĩla. Vaa maikũlya ngwatanĩo ya kũendeea na ũmasukuma nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩũtongoi vate kũmavũthya kana kũtũmĩa ndeto sya numangano na kũkwatana kwa vamwe kũsukuma maũndũ moo. Na twĩ tayari twende from village to another one, kuma group kũthi ĩla ĩngĩ, tũneenete na mũika, tũneenete na atumĩa, tũneenete na kĩla mũndũ, na kw'onthe kũla tũtinda. Nĩtũũkũlya aũme asu metasya ivĩla, nĩtwamavoya mwethya. Ĩĩ. Na twavoya mũndũũme w'onthe mwethya. Ĩĩ. Aũme maitũ, syana sitũ, ithyonthe tũkũnĩe Stella Nzembi kura aende parliament, ew'e ũndũ aũme asu meka ata. Yu kĩla nĩtonya kwasya nĩ kĩĩ? Twĩ na Cecily Mbarire, ũla nĩ governor wa Embu. Na Cecily Mbarire atwaĩtwe Kisumu. Na akokoĩtya kĩvĩla va, ũgavana va, Embu, kũla umĩte. Twĩ na Millicent. Millicent nake atwaĩtwe Zimbabwe. Na akauma kũu akokaĩtya kĩvĩla Zuba. Yes. Yu nĩkũlya atĩĩ, kwani kuna ubaya gani? Kwĩna ũthũku wĩva ĩ? Mwĩĩtu witũ ĩ, aokĩte o akasyoka nake akoka akoka ũthũkũma kũũ ĩ. Vena kĩndũ kĩthũku? Aiye. Ve kĩndũ kĩthũku? Aiye. Kwoou mwĩasya ata? Kĩvĩla twaĩlĩte ũnengo. Stella Nzembi. Kuma 1963 nengĩ tũtaaĩsa ũkwata mũndũ mũka. Why can't we take her? No tũmwosa onake tũkamwosa akatw'ĩka kana nĩwe ũtonya kũtũngamĩa Kangundo. Na ĩndĩ tũyeke ĩkĩwa talent ya mũndũ mũka ĩ, kũvw'ĩkwa emisi. Ĩvw'ĩkwa emisi nena talent. Na talent ndĩkũnĩthaw'a wĩa. Na yu ndevoa atandanie, atande talent yake. O ta ũu nĩmakũlya aka ala angĩ isionĩ sya ndũanĩ kũendeea na ũkwatanĩa vamwe kũsukuma ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kenda kumĩlya ndongoi sya aka isionĩ kĩvathũkany'o na kũkwata ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka president wa nthĩ ĩno ya Kenya. Aka ala twĩ vaa, ala twĩ mĩsyĩnĩ, nĩtũtetheanĩsyei kũmobilize andũ maregister ta voters, nũndũ kĩla kĩtũtonyethya kwosa ũtongoi mũseo nĩ kwĩsĩla kũregister ta voters, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwanyuva atongoi ala onthe twenda, nĩkwĩtha nĩtwenda ona Kalonzo e mũsumbĩ. Kwoou nĩtwenda kĩndũ kĩĩ wĩse ĩthĩa nĩtwetũngĩanĩa mbee ta Akamba na aka ma Kangundo, tũregister ta voters na twĩmobilize ona ala maemiwe nĩ kũkĩla makose kula, tũmatetheesye wĩse ĩthĩa nĩmoosa kura, nũndũ kura nĩ numbers, kura ti kanyw'a. Na syana sitũ, amũika ala mwĩkie mũminie sukulu, nĩtũũmũkũlya o nenyu mũregister, mwose kura, nĩ kenda tũtetheanĩsye kwosa kĩvĩla kĩĩ kwakya tene. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Maũvoo asu make Boni Mũtĩsya nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo, na tũtaminĩkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, tũkwĩthĩwa twĩsisya kana twĩkunĩkĩla maũsũngĩo maku kũkonya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, kana we nũkwona ngwatanĩo ya kyama kya UDA na kĩla kya ODM ungu wa mũvango wa broad based ta ietete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Nũkwona ngwatanĩo ya UDA na ODM ungu wa broad based ta ietete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya? 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo tũyĩtha twĩsisya maũsũngĩo maku. Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital ũiitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. Osa kalamu yu ũmake kalenda kaku. Mwei wa kelĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9, tũketha tũiitia Makĩndũ, Savannah Hotel, na ũnĩ wake wa matukũ 10, tũyĩamũkĩa machinery, vala tũketha tũiitia kanisanĩ wa Baptist Church. Tũkaminũkĩlĩĩlya ndambũka yitũ ya Makueni Kibwezi, vala wakatano wa matukũ 13, tũketha tũiitia otelinĩ wa Kibwezi East View. Na ĩndĩ kyumwa kyu kĩatĩĩe, tũitambũka kauntinĩ ya Kitui, vala wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũiitia Mwingĩ, otelinĩ wa Jamliz, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake, wakana wa matukũ 19, tũiamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vaiĩ kwĩkala na kyalya. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na witi mwaĩlu. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET? Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ ũũ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, ũndũ ũmwe na certificate na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuktuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbongenĩ ilĩ nĩ Masakũ, o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695, 0723205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩnaũthokya ĩngĩ twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ĩvindanĩ isio mbingĩ sya kaũntĩ ya Masakũ inakũsĩĩie ũnyivu wa mbua na ene nthĩ kũkwata maũseo ma mũũndanĩ manini. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mũwandu Wavinya Ndeti nĩkũendeea na kũtwaĩĩsya walan'yo wa kũnyaĩĩkya lĩu na yĩia kwa syana sya ECD kona syonthe sya kaũntĩ ĩno, na kwĩkĩĩthya kana syana syonthe nĩsyaendeea na kĩsomo vate thĩna. Maineena ĩtina wa ndambũka masukulunĩ me kĩvathũkany'o Athi River Mavoko kaũntĩnĩ ya Masakũ, minista wa kĩsomo kaũntĩnĩ ya Masakũ Consolata Mutisya nĩwakũlya ateti make kũlikya maũndũ ma ũteti walany'onĩ ũũ aivũthĩĩsya nzeke ila syĩthĩĩtwe syĩnyaĩĩkw'a mĩtandaonĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Nĩneena ĩtina wa ũtambũka sukulunĩ wa Athi River na ũla wa Mavoko ECDE, kũisya ũndũ walany'o wa wai wa lĩu, o ũndũ ũmwe na kwaa kwa yĩia kũendee na ũtwaĩw'a. Nĩwaelesya kwĩanĩwa kwake, ndaelesya kana walany'o ũsu ũendee na ũtwaĩw'a kwa na mwolooto wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, kũu syana na asyai masukulunĩ aa maendee na kũunĩka vanene. Ũmũnthĩ twaendeesya na ndambũka yitũ ĩla twĩthaa tũitethya masukulunĩ aitũ ma ECD ma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twookolilya ũndũ syana sitũ syũyaa, quality ya lĩu na yĩia, na ũndũ masomaa na quality ya masomo moo, na ũndũ masomethaw'a. Ũmũnthĩ twatembelea sukulu sya Mavoko, ta yu twĩ vaa Athi River Primary, vala ve ECD yitũ, na nĩtumĩte Mavoko Primary, vala ve PICD yitũ. Na nĩtooka nĩtwoona syana sitũ siiya mũsele na mboso na yĩia. Mũvango wa ũya syana kwikaya mũsele na mboso na yĩia nĩ mũvango wa Excellency Governor witũ weesililye oona syana ii nĩsyaĩle ũnengawa lĩu. Na kũlingana na ũndũ twooka twoona, twoona syana sitũ nĩ mbanĩe, syĩsaa nesa ikavũna, na syĩ na mũyo na syĩ na afya nzeo, na masomethĩwa nesa. Ũũ nĩ mũvango tĩendeeaa o tũlyaĩtye ũndũ masukulu maitũ maendee, o na asa o na ngeleko ya masomo, kana syana sitũ nĩsiendee na ũsoma. Kĩtumi nĩ kĩĩ ndaendeea na ũkũlya amwe ma ateti, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa mĩtandao kwenda kwananga walany'o mavetange siasa, ndaelesye kana walany'o ũũ ũendee na ũtwaĩwa kwa wĩthĩanu na wumĩlu ũla waĩlĩte. Ndienda ũneena ĩũlũ wa mũvango wa ngavana wa yĩia. Ve ala mekũete propaganda ĩũlũ wa mũvango, na tafadhali umyai propaganda kana siasa mũvangonĩ wa kĩsomo. Yĩia yĩĩ yĩandĩkĩtwe expiry date nĩ matukũ 30 mwei wa 7 mwaka wa 2026. Kwoou yĩia yĩĩ yĩ fresh na nĩ ĩseo, na syana sitũ nĩsyumya na syambĩĩa ũnyw'a tene, na noyo sinyusaa. Kwoou mũndũ ũkwĩkĩa siasa vaa etha ikosea syana ii sitũ sya Masakũ na asyai moo ala matũnengete syana na ala me mũsyĩ meanĩe kana syana syoo nĩsiũya nesa na syĩnyw'a yĩia. Nĩ ũneeni ũla waendanĩa wa MCA mwoloote ungu wa kyama kya Wiper Anastasia Mutevu na mwalimũ masukulunĩ aa maendee na kunya mawoni me kĩvathũkany'o maikũlya walany'o ũũ ũendee na ũtwaĩwa nĩ kenda ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala matanavikaa masukulunĩ ũendee na kwongeleka. Program ya Excellency Governor witũ wa Masakũ, wa Excellency Governor Wavinya, nĩtethetye mũno nũndũ nasisya noona population ya school yĩendee na kwongeleka. The numbers si growĩte, like this class yĩna syana 68, na ũndũ tweewa last year they were fewer. Nĩ andũ maumye siasa masukulu, especially syananĩ ii nini, na mũno mũno andũ ala ma spread ya propaganda, ona mo ene maĩ na syana masukulunĩ, na maĩ na syana sya ECD, ona ingĩ masomethasya private schools. Kwoou kĩla tũtonya ũkũlya, ta bado ona ka nini ta twĩ asyai, andũ maumye siasa masukulunĩ maitũ, nĩ kana twendee na kũsupport education nthĩnĩ wa Machakos County. Kwa hivyo, hongera mkuu wetu. Pia tunasema hii mradi isisimamishwe, izidi tu kuendelea, na wazazi wanashukuru sana, wanasema watoto wanafurahia, wanasema wanakunywa maziwa, wanakula maharagwe iko smart. So, mi nashukuru na kusema ni asante. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa ECDE wa Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Kyathĩ kya kumaasya ũla mwalimũ ũnowaiwe nĩ ikundi ya kĩũmamai ya Al-Shabaab kauntinĩ ya Garissa nĩkyatwaiwe ũmũnthĩ kĩsionĩ kya Ienzova, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kauntinĩ ya Kitui. Kũatĩanĩa na mwana-a-inyia Nicholas Mbulo nĩ kana mwalimũ Stephen Vundi Musili mbee wa kũvithũkĩwa na kũawa, nũneethĩawa aikwata matĩsya kuma kwĩ andũ matesĩkĩe, na vala ĩtina wa ũkũlya valũa wa ũthamyo kwĩ nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC, kĩĩo kya mũtũtia kĩyasya matunda o na kũvikĩa kũtelemwa kũvutwa wĩanĩ. Osia Kĩmanzi kuma Mwingĩ nũendee ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na nĩtũkwĩthĩwa tũũnengelelya mo ĩvindanĩ ĩte vaasa. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa nĩma na ũĩthya wa indo nĩyĩendee na kwĩkĩa kĩthito kũkitana na mũnyao ĩtina wa kũlekya silingi bilioni 5.8 kuma kwĩ mũvĩa wa kĩnando nĩ kana kwaka isio mbingĩ sya kĩw'ũ isionĩ ila nũmũ kwĩkĩĩthya indo vamwe na ene nthĩ nĩmakwata kĩw'ũ kya kũtũmĩa. Mũandĩki mũnene wa maũndũ ma indo Jonathan Moeke asya silikalĩ ĩngĩ nĩyalekya milioni 500 nĩ kana kũthooa kwa lĩu wa indo ila syĩ kũndũ kũla kũmũ aikũlya aĩmi kũsanza indo syoo. Aiwete kana no indo sya aĩmi ala masanzĩte syoka ikakwata soko kuma kũla kwĩ silikalĩ. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mwandĩki mũtindĩka mũvĩanĩ wa indo silikalĩ nene Jonathan Mweke nĩwaweta kana mũvĩa ũsu nĩwaendeea na kũmanza ũndũ ũkũĩkĩĩthya ũsũvĩku wa indo kwĩsĩla wĩnzi wa tũsilanga tũnini va nthĩ ya Kenya isionĩ ila sikwataa mũnyao mũno no kana kũnenge mũĩmi ĩvuso ya kwĩtana indo syake na mũnyao. Mweke nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nĩwĩtĩte kĩmanza kya bilioni 5.8 kuma kwĩ mũvĩa wa kĩnandũ silikalĩ nene no kana kwĩnza tũsilanga tũu kũnengane kĩw'ũ kwĩ mũĩmi ĩvindanĩ ya mũnyao. Tena kwa wizara yetu ya kilimo na mifugo, tumepatia Treasury, National Treasury, budget ya bilioni 5 na milioni 8,000. Tuhakikishe ile water tracking mheshimiwa alikuwa anaongea juu yake, tupeleke kwa mahali mifugo iko, tuhakikishe kuna maji kwa ma water pans, mifugo yetu ipate kukunywa maji. Hapo ndani kuna dawa ya ng'ombe, tuhakikishe hii maneno ya ticks, acaricides, kuna dewormers na kuna vaccines, chanjo ya ng'ombe, kwa sababu saa hii vile kuna ukame, kuna njaa, hakuna maji, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia inagonjeka haraka. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmathooete lĩu wa indo wa kĩmanza kya milioni 500, no kana kũnyaĩĩkya lĩu ũsu wa indo va nthĩ ya Kenya kwĩ aĩthi, no kana kũtangĩĩa indo syoo na nzaa ĩvindanĩ ya mũnyao. Hata jana tu mwenzangu PS Ismail Madei, yule wa special programs, anahusika na hii maneno ya ukame, ametoa chakula ya mifugo zaidi ya milioni 500, 500 million shillings. Na huyu county commissioner ashapatiana ile masehemu hiyo chakula itapelekwa, ndio tuhakikishe mifugo yetu tusipoteze hii wakati ya ukame. Mweke nĩwathuthya aĩmi kũsanza indo syoo ĩvindanĩ nayo silikalĩ ĩendee na kũvanga ũsũvĩku indo syoo ĩvindanĩ ya mũnyao, vala waweta kana nĩmakwatĩte masoko ma nyama nzĩ sya nza, ĩndĩ nyama ila ikwendekana nĩ sya kĩwango kya ĩũlũ, vala wenda aĩthi kũsũvĩa indo syoo no kana kũvikĩĩsya kĩwango kĩla kĩkwendekana masokonĩ. Tumepata soko kubwa sana ya nyama yetu, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama ya ng'ombe, beef. Lakini wanasema kama mnataka tununue hizo ng'ombe zenu na mbuzi na kondoo kwa bei ya hali ya juu zaidi, lazima ziwe disease free, yaani hazina maugonjwa. Na wenzangu, vile kuhakikisha ng'ombe zenu hazijagonjeka ni kuchanja ng'ombe zenu. Na walituambia maugonjwa mawili, foot and mouth disease ya ng'ombe na PPR ya mbuzi na kondoo. Tunaziita trade sensitive diseases, yaani maugonjwa ile inazuia ng'ombe yako ipelekwe sokoni, inunuliwe kwa ile bei ya hali ya juu. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũnene Musalia Mudavadi nũumya wĩtano kũkalaatwa kwa kũvĩtũkĩthw'a kwa mũtalatala wa kũthũkũmĩthya kandalasi kwĩkĩĩthya nĩwatw'ĩkĩthw'a mwĩao nĩ kana kũtũmĩka kũthima ũthũkũmi wa ene nthĩ. Aineena kavindanĩ ka kwĩkĩa saii kĩwango kya kelĩ kya mũtalatala ũũ wa ũthũkũmi wa mwaka ũũ wa kĩlovia, ĩla nĩ performance contract for the 2024-2025, Mudavadi nĩwaelesya kwĩtha kwĩthĩĩtwe na kĩkono maũndũnĩ makonetye kũvĩtũkĩthw'a kwa mĩao, o na kũtw'ĩka mĩao ĩsu nĩ ya kũuna mwene nthĩ. Why we are here, so that we can set our targets, which I'm sure you have had a conversation at a more detailed level and agreed on those parameters. So today we shall just be appending our signatures, and then thereafter it's the tracking mechanism to see whether we are on target or we are missing our targets. I really want to encourage particularly the people who are working on the bill, that we need to get it done. We need to get it done. And I was informally telling Ahmed here that Kenyans are very interesting from different perspectives. They win marathons, they set records globally, and we have been churning out runners one after the other. However, there is one record we set, and then we lost it. President Kibaki, when he took over, he perfected performance contracting. And he won the international UN accolade as the country with the best public management system, best practice, and Kenya was out there. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi mathaũnĩ, nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, nĩna ũkethya na ũthokya nye nĩ Rockefeller Mutua, wendeew'a mbĩte kuzu tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala eĩtu ma Kenya Rising Starlets wa thanthatũ meĩkwatĩwa kwĩkĩana mbũanĩ na eĩtu kuma ngalĩkonĩ sya nthĩ ya Uganda. Timu isu sikathaũkĩa nthĩnĩ wa kĩwanza kya Ulinzi Complex Stadium, vala methĩwa maisyĩma tikiti wa ũthaũka mathaũ ma World Cup ya eĩtu ala me ĩtheo wa ũkũũ wa myaka 20. Mwandĩki witũ nũtũandĩkĩe a maũvoo. Mbĩlĩtu ila syĩ ĩtheo wa myaka 20 sya Kenya Rising Starlets syũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kwĩkĩana mbũanĩ na mbĩlĩtu sya nthĩ mũtũi ya Tanzania. Mbĩlĩtu ithaũkĩa kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Ulinzi Sports Complex wa thanthatũ ũũ maimatha tikiti wa kũthaũka mathaũnĩ ma World Cup kwa eĩtu ala me ĩtheo wa myaka 20. Aineena mbee wa ĩthaũ yĩĩ, captain na ĩngĩ mũthaũki wa kĩwanzanĩ katĩkatĩ Priscilla Odhiambo nũwetie nĩmeyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kwĩkĩana mbũanĩ na mbĩlĩtu isu sya Tanzania. O ĩngĩ nũwetie timu ũũ wa Tanzania ta wĩna athaũki aseo, namo ta meyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte na makocha moo. Mũthaũki ũũ kĩsinga Priscilla Odhiambo oyu athaũkĩaa mbĩlĩtu sya Giant Simba Queens kuma nthĩ ya Tanzania, vala waumĩte timunĩ wa Ulinzi Starlets. Ĩlivoti ya Mũtongoi wa Nzani, nye nĩtawa captain namba 2 mũongonĩ. Captain, nũndũ wa livoti ĩsu ya mbĩlĩtu sitũ, ngĩkwatya kana mbĩlĩtu sitũ syĩthĩwa syĩka nesa nthĩnĩ wa mathaũ asu. Tũsongera mbee, na nĩ kana mathaũ ma EPL, wendeew'a English Premier League, nĩmaendeea na ũkinywa kwambĩlĩlya ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ, vala Leeds United methĩwa makomanĩte na imwana sya Nottingham Forest saa 5 sya ũmũnthĩ. Ũnĩ nĩ kana klabu kya Manchester United kĩkathokya imwana sya Tottenham Hotspurs kĩwanzanĩ kya Old Trafford saa 9:30. Fulham makakinya na imwana sya Everton saa 12. O masaanĩ asu nĩ kana imwana sya Burnley makekĩana mbũanĩ na imwana sya West Ham United o saanĩ isu. Arsenal, ila nĩ imwana sitongoew'e nĩ Mikel Arteta, syĩkĩane mbũanĩ na imwana sya Sunderland, na ĩndĩ Wolves makakinya na imwana sya Chelsea. Namo imwana sya Bournemouth makethĩwa maikatina kana mayũmĩsya nyeki na imwana sya Aston Villa. Newcastle United makatine na Brentford, vala makethĩwa maitheesya vasya mathaũ asu mũthenyanĩ wa ũnĩ. Wa kyumwa nĩ kana imwana sya Brighton ikethĩwa ikakinya na imwana sya Crystal Palace saa 11 sya ĩa wĩoo, na ĩndĩ ĩtinanĩ Liverpool makakinya na imwana sya Manchester City, imwana ila itongoew'e nĩ Pep Guardiola na ila syĩthĩa syĩsyĩma kũkitĩa mwanyanĩ wa mbee nthĩnĩ wa lingi ĩsu ya Ũngelesa. Kwa maũvoo asu ma lingi ya EPL, wendeew'a English Premier League, nĩona mũndũ wĩtawa Betty Mwanyia, ũla nĩ mũsomi witũ wa maũvoo nthĩnĩ wa vilingi, ayasya kana ũnĩ nĩ Manchester United 5 supu. Nyie ninyie ũkũleana nake, ndina ũtonyi. Kwoou nĩũtia mokonĩ make akũminũkĩlĩlĩsye vilingi wa maũvoo, mwĩĩ atũandĩkĩa yĩ twĩthĩane ũnĩ, vala tũkethĩwa tũikũetea kĩlungu kya Mũtongoi iwanzanĩ nĩ na mũndũ wĩtawa Joseph Kĩilũ. Kwa oyu, tiwa nesa, nyie nĩtawa Rockefeller Mutua, wendeew'a mbĩte Kuzu. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũndũ wa kũsakũa kwĩloela maũvoo maitũ. Tũtambĩte kwĩnĩĩa maũvoo maitũ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ĩkũlyonĩ yitũ ya ũmũnthĩ, kana we nũkwona ngwatanĩo ya ODM na UDA ungu wa broad based kana nĩyĩetete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya? Ũmwe akasya, Mũtongoi TV, woni wakwa nĩ kana kyama kya ODM na UDA maĩndĩ makakwata no mĩtũkĩ nĩmeũtaanĩsya, na nia ya kũnyaĩĩkĩsya mbesa sya nyota isu nĩ siasa. Etwa Paul Ndunda kuma Masinga. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ũmwe akasya, Mũtongoi TV, aiee, vai kĩndũ, ala me silikalĩnĩ no kũkitya mavu amo. Mwendonĩ wa saa 3 tũkĩthĩwa twĩsyokethya tũmanyĩe maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Sharon Ndinda no andetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanĩ.